Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di komisaisi kantoo u wani kaa Noordwest, nöö de dë taanga taanga ta mei moiti u heepi dee sëmbë di singi a dee ten dee pasa a u baka aki. Nöunöu aki nöö u mëni kamian a di se ala a di resort dë, nöö de dë a basu wata u di gaan tjuba kai. Di komisaris tja ko a fesi taki taa di bagger hën da di seeka di de ta seeka di Saramaka Kanaal taa fu a musu ko möön fundu ku buta u nyunyun pompgemaal di soni dë sa heepi taa di pisi wata ala sö na ta singi möön, sö Gaanlanti ta piki köndë. A födewooko Gaan Saba 2 daka u juni di pasa aki, nöö president Chandrikapersad Santokhi seti wan wookokulu di musu luku soni u di industri a dee CARICOM köndë. Sö Gaanlanti ta piki köndë, di kɔmesi aki musu mei wooko fëën, bika a dë sö taa Saana musu seeka soni taa dee CARICOM köndë a di pisi u industri, nöö soni musu seeka buta a pampia u dee soni naandë musu tei waka a wan bunu fasi. Sö mei Gaanlanti kumutu a di mau u president Santokhi di wookogrupu aki seeka buta. Di ministeri u otoköndë soni u Saana maandag kisi u mëni ambassade a otoköndë ku oto-organisasi u heepi ku di singi di matuköndë singi ku di kustvlakte, wanlo kamian a di kustvlakte. Sö kumutu a di së u Venezuela, nöö a 3 daka u juni di pasa aki, nöö de manda u mëni soni ko da Saana. De manda gaan koosu voedselpakket ku motorfiets ko u du di wooko u heepi dee sëmbë a matuköndë. Sö Gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.